Wuov, laengz zingh, laengz zingh mienh muoz-doic. Laengz zingh oc. Mv douc hnoi ndie wuov, njaih jorng ndaauv haic, loc kuangx jienv mienh, mv nangh duqv daaih nzoih oc. Mv baac laengz zingh dongh mbuo deix, gunv njaih jorng ndongc haaix ndaauv yaac mv bun mienh bun ninh kuangx zuqc. Ih hnoi nzuonx daaih caux jienv naaiv zoux leiz-baaix, laengz zingh oc. Laengz zingh weic zungv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ih hnoi yie oix gorngv Ging-Sou se, mv zeiz dorh mbuo mangc taux tin-dorngh nyei guoqv, yaac mv zeiz dorh mbuo mangc taux deic nyuoqc nyei kuotv. Mv baac yie dorh mbuo mangc taux ih zanc mbuo naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc. Mv baac yie oix bun Tin-Hungh dorh yie ndaangc oc. Mbuo tov nzoih ginv m'zing daux gaux oc. Hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo maaih qangx, Ziouv bun qangx yie mbuo mingh mbong nziaauc lorz orv buonv. Yie laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei hnoi jiex daaih norm leiz-baaix naaiv yie buonv duqv dauh njaih. Mv hlo mv baac mbuo mv dorngc hungh jaa. Hnangv naaiv weic naaiv laengz zingh Ziouv liuz, ih hnoi yie funx jienv Ziouv nyei ziangh hoc yie mv oix pienx. Yie aengx da'nqaang nzuonx taux naaiv daaih yiem Ziouv nza'hmien, aengx mbuo lorz i sic yiemc Cong-Mengh fin-saeng fiev nyei sou. Ih hnoi yie gorngv nyei se yietc zungv yiem Cong-Mengh, mv baac yie mv haih gorngv mengh. Yie tov Zaangc Diex bun Singx Lingh dorh yie. Sou nyei nza'hmien tengx yie zoux nyei nzuih gorngv qiex joux waac, dongh yie gorngv daaih orn duqv zuqc mienh muoz-doic nyei hnyouv. Yie mv jangx taux, mv baac tov Ziouv tengx yie gorngv. Dongh yie gorngv daaih mv horpc mienh muoz-doic haih ziqc zuiz deix, tov Zaangc Diex tengx yie zorqv cuotv. Mv dungx gorngv daaih wuov nyauv zuqc bun yie mbuo muoz-doic ndortv hnyouv. Yie mbuo benx Ziouv Yesu mienh, yie mbuo oix horpc fim dongh nyei yiem meih nza'hmien. Laengz zingh haic, zanc naaiv zuqc bun Ziouv dorh daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Gorngv taux wuov Cong-Mengh fin-saeng fiev Saa^lo^morn. Saa^lo^morn Hungh naaiv za'gengh ninh gengh benx yaac cong-mengh yaac guai oc. Ninh zaah naaiv lungh ndiev nyei jauv, ninh buatc lungh ndiev nyei jauv buangh nyei sic. Mbuo yiem seix zaangc laanh caux laanh faaux njiec bieqc cuotv, zoux nyanc zoux hopv, jiex mingh jiex daaih yiem lamz nyei jauv, hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor buangh. Wuov jaax lungh ndiev nyei fin-saeng, cong-mengh fin-saeng yaac zoux gong yaac zuqc buangh naaiv deix sic. Hnangv nor yie gorngv mv deix jauv, mv deix jauv yie hnamv daaih yie mv haiz haaix dauh nduov zunh gorngv jiex, nziex mienh gorngv yie mv haiz fai. Mv baac yie zunh nyei nor yie oix lorz duqv nduov mienh mv nangc gorngv nyei nyungc wuov, bun mienh muoz-doic duqv bieqc hnyouv duqv caux jienv hoqc, hoqc daaih mbuo yiem lamz nyei jauv mbuo buangh zuqc nyei ziouc naaic mbuo mv ndortv hnyouv ndongc haaix. Nzunc baav mbuo za'gengh haih buangh nyei orqc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo mv zeiz yiem tin-dorngh. Mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaiv mbuo gengh haih buangh ziex nyungc, buangh zuqc mienh zoux bun mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou waac mbuox ndaangc mbuo mi'aqv. Loz-hnoi wuov jaax lungh ndiev zoux gong nyei mienh, yiem jiu-baang zoux gong mienh fai pou-tong nyei mienh yaac buangh fih hnangv nyei. Mv daan mbuo Tin-Hungh buangh hnangv, mv deix jauv naaiv pou-tong mienh zuqc buangh. Hnangv naaic ih sai oix zorqv daaih bun mbuo domh nzoih hoqc taux mv deix jauv. Aav dangh mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mbuo mangc gu'nguaaic jiez gorn waac, jiez gorn waac naaiv gorngv, Ging-Sou se weic zorc mbuo zoux horpc nyei jauv. Hoc dauh longx nyei jauv doix-dekc waaic nyei sic. Mbuo mangc gaax hnangv nor gorngv oc. Yiem wuov Cong-Mengh Sou 28 zaang da'feix caux da'hmz zungv maaih gauh camv naaic, aav dangh mbuo buatc orqc. Hnangv nor ih hnoi yie gorngv kungx yiem wuov Cong-Mengh nyei sou hnangv nor, mienh muoz-doic caux jienv hoqc taux mangc gaax hnangv nor. Naaiv sanv buatc mingh orqc. Nor naaiv zatv buatc mv bingh orqc, zatv arrow wuov ndaangc mbuo mv buatc mingh. Maaih norm dorngx lorqc zuqc mv bei. Ih zanc arrow mv buatc. Laengz zingh orqc, laengz zingh mbuo, laengz zingh naaiv maaih ih zanc mbuo maaih cengx nauz mbuo i muoz, gengh tengx duqv mbuo camv gorngv mv maaih ninh mbuo nor mbuo mv haih zoux mv deix jauv nor. Laengz zingh wuov Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo i muoz liuc leiz ziux goux mv deix gong, muangx wuov yaac haih zoux lorqc, mv baac ih zanc ninh dingh jienv gong hnangv hnoi ninh aengx da'nqaang daaih tengx mbuo zoux. Hnangv nor mbuo zuov jienv ninh ziangh hoc, mbuo ninh aengx da'nqaang daaih tengx jienv mbuo caux jienv cengx nauz, jienv Andrew nauz oc. Mbuo mangc gaax oc, da'feix ninh gorngv, guangc leiz-latc nyei mienh ceng orqv mienh, mv baac gan leiz-latc nyei mienh caux orqv mienh doix-dekc. Mbuo hnamv gaax deix joux waac hnangv haaix nor porv mengh orqc. Mbuo gorngv taux mbuo buatc nyei, yie zungv mbuo dauh dauh buatc nyei, se gorngv mbuo yiem mienh camv mbu'ndongx naaic mbuo buatc gan leiz-latc nyei mienh se gan Ging-Sou nyei waac, muangx Ging-Sou waac mienh. Mv baac orqv mienh nor, Ninh mbuo gorngv orv jauv nor, maaih dauh orv mienh mv maengx nor, orv mienh yaac a'hneiv se jienv ceng. Mv baac mbuo gan leiz-latc mienh nor, mbuo mv caux ninh ceng aqv. Mv baac yie zoux yie haaix ndau naaic caux jienv nzaaux doic gorngv taux mv deix jauv nor, haiz mienh gorngv mv bieqc hnyouv nor, yie yaac oix mbuox ninh mbuo gorngv naaic hnangv nor. Mv baac maaih deix mienh nor, haiz mienh gorngv horpc nyei jauv ninh mbuo a'hneiv nyei, mv baac gorngv horpc nyei jauv ninh mv klo. Mv baac mbuo gan leiz-latc mienh naaic, haiz mienh gorngv horpc jauv naaic mbuo mv a'hneiv, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo gorngv, Ov, naaic mv horpc. Mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, mv duqv zuov, mbuo dangh mbuo maiv qangx, maiv qangx porv mengh bun ninh mbuo. Hnangv nor mbuo buatc orqv mienh se mv gan leiz-latc mienh, gan leiz-latc mienh caux orqv mienh doix-dekc. Ih zanc mbuo buatc lungh ndiev seix zaangc nor, mbuo hiuv duqv fai? ตำรวจ caux orqv, caux ninh mbuo mv muangx waac mienh, ตำรวจ buatc orqv mienh, ninh mbuo oix mingh zorqv, oix zunc, oix zoux mv horpc sic. Mv baac zoux mv horpc jauv nyei mienh, zoux mv zingx nyei mienh fai maiv gan leiz-latc mienh zoux dorngc sic, yie gorngv ตำรวจ buatc hnangv biaux. Mbuo hiuv duqv mv deix jauv naaiv ninh mv haih dorh goih oc. Muangx leiz nyei mienh caux mv muangx leiz mienh mv haih dongh diuc hnyouv. Hnangv nor mbuo yie haaix ndau naaic mbuo buatc haiz mienh gorngv horpc jauv naaic mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, Ov, naaic mv zeiz hnangv naaic, hnangv naaiv mbuo zuqc porv mengh mbuox ninh mbuo. Hnangv nor mbuo funx mbuo Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv baac ninh mbuo gorngv horpc nyei jauv naaic mbuo yaac mv ceng ninh mbuo, mbuo zuqc nuqv mbuox ninh mbuo. Horpc nyei jauv haiz mbuo gorngv maaih dauh ndau ninh nzaeng longx nyei jauv, maaih dauh nzaeng mv benx jauv nor, mbuo zuqc caux jienv longx dauh gorngv, Ov, porv mengh mbuox ninh mbuo gorngv hnangv nor. Guangc leiz-latc caux ei jienv zoux mienh. Janx nyei ga'ndiev oix bun mbuo doqc dangh, weic zuqc zeiv mv haih mbaih mv horpc daaih liuz, ninh mv yietc jauv cuotv. Mbuo mangc liuz, mbuo buatc hnangv nor. Liuz mbuo aengx jiex mingh oc, mbuo zoux siepv deix ih hnoi mbuo maaih gong camv nyei. Liuz mangc gaax, yiem da'hmz, orqv mienh maiv mengh baeqc baengh fim nyei jauv, taaih Ziouv deix mengh baeqc nzengc. Hnangv naaiv mbuo taaih Ziouv mienh aah, mbuo mengh baeqc taux baengh fim nyei jauv hnangv nor haih zoux duqv horpc gorx, zoux duqv horpc youz, zoux duqv horpc Tin-Hungh hnyouv. Tin-Hungh gorngv heuc haaix nyungc mbuo zuqc simv, mbuo zuqc simv. Mv baac orqv mienh ninh mv hiuv duqv, ninh mbuo nzomz jienv mingh maaih cuotv haih buangh zuqc nyei. Ging-Sou maaih joux waac gorngv, cong-mengh nyei mienh yiem haaix norm dorngx buatc maaih sic, yiem hietv naaiv ziouc simv mi'aqv. Mv baac mv hiuv haaix nyungc nyei mienh hungx jienv mingh, nqa'haav bun ninh zuqc kouv. Hnangv nor mbuo buatc taaih Ziouv deix, hoqc Ziouv nyei waac deix hnangv ih hnoi mbuo yietc zungv zueiz jienv naaiv deix naaiv, mbuo benx taaih Ziouv nyei mienh oc. Ih hnoi benx taaih Ziouv nyei hnoi, ih hnoi benx zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei hnoi, mbuo yietc zungv gapv jienv nzuonx daaih naaiv, taux naaiv daaih fongc horc mbuo nyei sing-qiex bun Tin-Hungh, jangx mbuo laengz zingh dorh nzung nyei guanh, tengx mbuo dorh nzung, laengz zingh bungx qiex yietc zungv nyei. Yietc zungv juangc jienv mbuo haih fongc horc, mbuo haih ceng Ziouv. Yie ganh yie yaac mv haih zoux, meih ganh haih zoux, zuqc mbuo naaiv benx yietc guanh. Liuz mbuo haih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Naaiv za'gengh longx haic bun mbuo oc. Yie oix hiuv ceng meih mbuo gorngv meih mbuo taaih Ziouv mienh mengh baeqc Ging-Sou nyei leiz. Ging-Sou gorngv heuc mbuo nyei horpc zuqc mingh, mv horpc zuqc mingh, horpc zuqc zoux, mv horpc zuqc zoux, mbuo hiuv mi'aqv. Mv baac orqv mienh mv mengh baeqc deix jauv. Orqv mienh kungx ei ninh mbuo orqv nyei jauv zoux hnangv. Mbuo taaih Ziouv mienh ei jienv zoux, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo. Janx nyei yiem jienv naaiv jangx, liuz mbuo doqc Janx nyei duqv nyei, mv baac yie doqc Mienh nyei oc. Gan leiz-latc nyei mienh benx cong-mengh nyei dorn, mv baac mienh kaux mauv nyanc mauv hopv nyei mienh zoux doic ziouc bun ninh nyei die zuqc nyaiv. Mbuo hiuv duqv, mbuo yiem haaix mbuo buatc mbuo gorngv mbuo kaux mauv nyanc mauv hopv, naaiv za'gengh อันตราย bun mbuo nyei. Mauv nyanc mauv hopv nyei jauv naaic, nzunc baav haih hoic zuqc mbuo nyei oc. Yaac meih mangc mauv nyanc mauv hopv mienh haaix dauh zoux bun ninh nyei die zuqc nyaiv nzunc baav mbuo. Nzunc baav yie ganh yie mv gorngv mbuo, yie gorngv taux zinh ndaangc nyei die mbuo yaac nyei maa ndortv ninh mingh go maengx, ninh mbuo mv buatc yie zoux nyei sic. Weic zuqc zinh ndaangc yie mbuo kov taux naaiv bung coc naaic, yie mbuo deic-bung mbuo mv duqv mbie hopv jiex oc. Taux naaiv bung mbuo hopv mbie zoux daaih nyanc daaih mv nzang nziepv nyei, gorngv waac mv zieqv leiz bun mbuo domh mienh zuqc nyaiv. Yie ganh zoux naaiv gorngv yie ganh oc, zinh ndaangc yie hnangv nor. Mv baac ih zanc yie mv oix zoux naaic. Yie buatc Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv horpc zuqc zoux naaic. Mbuo mv duqv kaux mauv nyanc mauv hopv jiex ndaangc, mbuo zuqc nyanc horpc hnangv. Mv baac ih zanc nor, ziangh mbuo buatc haih baaic zuqc mbuo nyei domh mienh fai haih baaic zuqc Tin-Hungh nor, mbuo manc-manc simv jienv mingh. Liuz, mbuo mangc da'juov oc, Cong-Mengh Sou 28 zaang da'juov yiemc, haaix dauh maiv muangx leiz-latc liemh ninh daux gaux nyei waac, benx Tin-Hungh funx youx haic, gamh nziev haic nyei sic. Mv joux waac haih baav zuqc nyei mba'nziu, yie haih baav zuqc mba'nziu lauh haic aqv. Mbuo mv muangx waac nor, mbuo daux gaux waac Tin-Hungh funx gamh nziev haic. Mbuo hnamv daaih mbuo mv muangx waac, mbuo baamz jienv zuiz mingh, daux gaux jienv mingh, mbuo hnamv daaih Tin-Hungh a'hneiv fai? Mbuo mangc mv joux waac naaiv za'gengh nzauh nyei oc. Gorngv mbuo corc zoux jienv zuiz mingh, maiv daux gaux jienv mingh, Tin-Hungh liemh maiv muangx oc, weic zuqc Tin-Hungh gamh nziev haic mbuo zoux nyei sic. Hnangv naaic mbuo Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc haaix nyungc horpc zuqc simv nor, mbuo manc-manc mv zeiz gorngv yietc nzunc lorqc. Yie ganh zinh ndaangc benx yietc dauh nduov wuov waaic haic, hnangv yiem laangh horngc nor, dorng jienv jaa mv baac corc nduov wuov mingh ninh muonz caux jienv doic mingh hopv diuv hopv mbie. Ih zanc mv deix jauv naaiv yie buatc nduov wuov za'gengh nzauh nyei, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac mienh. Yie jangx zuqc yie zinh ndaangc naaic, yie mbuo wuov zanc njiec naaiv dauh wuov douc wuov, za'gengh nongh hoz gorngv caux jienv doic, caux jienv suiz mbuo. Ninh muonz mingh zoux hopv diuv hopv mbie, zoux ziangh muonz ziangh muonz mv nzuonx, zoux gorngv corn cuotv domh sic, zueiz janx zunc zorqv biaux duqv oix daic nyei oc. Yie mbuo naaic zinh ndaangc hnangv nor za'gengh mv benx naaiv. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mbuo naaic, yie mbuo gorngv yiem wuov mv benx nyei dorngx cuotv daaih nyei. Yie mbuo mv zeiz yiem longx nyei dorngx bieqc mv benx nyei dorngx, mv baac yie mbuo yiem waaic nyei dorngx fai mv benx nyei dorngx biaux cuotv daaih. Hnangv nor yie zanc yie oix mbuo mv baac dauh dauh mienh hoqc liuz mbuo yiem wuov zuqc biaux cuotv daaih. Mv duqv zueiz jienv wuov yietc liuz hnangv wuov naaic zoux naaic, mv dungx zoux naaic oc. Yie ganh naaiv hnangv nor oc, yie mbuo mienh muoz-doic. Liuz 28, Cong-Mengh 28 da'ziepc, haaix dauh nduov hnyouv zingx nyei mienh yangh orqv nyei jauv, wuov dauh ziouc ndortv njiec ninh ganh nyei kuotv. Mv baac maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh duqv nzipc longx nyei buonc. Haaix dauh nduov orqv mienh? Yie gorngv deix yie gouv bun mienh muoz-doic muangx. Yie mv gorngv haaix dauh, yie mbuo gorngv gaax yie hmuangv oc. Yie gorngv daaih a'hmuangx nyei sic hnangv. A'hmuangx yie jiex doqc nzuonx nyei ziouc dongh gux zouv ziangx lai aqv. Ninh gorngv, O, meih oix nyanc hnaangx, oix nyanc hnaangx yie lorz. Yie gorngv, Aeqv, oix nyanc aqv. Meih oix nyanc meih ganh zorqv nzormc daaih mingh hiuv hnaangx hiuv haav nor. Nduov yie mbuo ziangh guanh mienh daaih maiv baeqc gorngv laaic gorngv hiuv. Nduov mienh faaux tei bouh, nduov mienh faaux tei mingh, faaux paang mingh bouh tei mingh orqc. Meih oix nyanc aqv, aeqv, oix nyanc lorqc, oix nyanc meih ganh zorqv nzormc daaih mingh hiuv nor. Nduov jiex ziangh guanh mienh jienv, m'sieqv dorn gorngv jiex waac, Maaih naaic nor gorngv heuc oix nyanc meih mbenc, gorngv nyei laengz nyanc nyei, nyei meih gorngv heuc oix nyanc meih ganh mingh zoux naaic. Maiv dungx mbuo haaix dauh nduov mbuo. Mv baac yie mv zuqc haaix dauh nduov, mv baac hmuangx m'sieqv dorn nduov zuqc yie mi'aqv. Yaac mv zeiz mbuo hnamv daaih mv zeiz oc. Ninh gorngv, O, meih oix nyanc haaix? Aeqv, oix nyanc lorqc, nyei oix nyanc meih ganh mingh zorqv nzormc hiuv naaic. Ninh caux gorngv oix nyanc yie lorz bun meih nor. Yie gorngv oix nyanc aqv, nduov yie dau liuz ninh gorngv oix nyanc meih ganh zorqv nzormc hiuv. Mbuo duqv mbuo dauh nduov zuqc mbuo mienh muoz-doic. Haaix dauh nduov hnyouv zingx nyei mienh yangh orqv nyei jauv, wuov dauh ziouc ndortv njiec ninh ganh nyei kuotv. Mv baac maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh duqv nzipc longx nyei buonc. Naaiv se jaax gorngv taux m'sieqv dorn se yie mbuo ganh i hmuangv gorngv taux gorngv jienv hnangv oc. Yie mv longc ninh zuiz lorqc. Ninh zuqc zoux gauh longx deix naaic bun yie camv gorngv nzaangc maengx. Haaix zanc ninh gorngv, O, nyanc hnaangx ninh lorz daaih mv baac mv nzunc, ba'laqc sienx cun ninh mingh mv nzunc ninh nduov zuqc yie mi'aqv. Mv baac mbuo maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh ni, mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo zueiz jienv maiv maaih dorngx nqemh mienh nzipc longx nyei buonc. Longx nyei buonc yiem haaix? Longx nyei buonc mv daaih naaiv baamh gen hnangv, mv baac taux nqa'haav hingv mbuo nyei longx nyei buonc yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ei jienv zoux, muangx waac, gan Ging-Sou nyei leiz. Seix zaangc pou-tong nyei leiz mbuo yaac oix zuqc gan nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei leiz, Ging-Sou waac naaic mbuo gauh oix zuqc gan, gauh oix zuqc hoqc, gauh hiuv camv jienv mingh, gauh longx oc, gauh tengx duqv mbuo. Hnangv naaiv mbuo oix nzipc longx nyei buonc oix zuqc gan longx Tin-Hungh oc. Yie buatc mbuo wuov mv douc mienh muoz-doic jienh nyei, mv yiem biauv coc nor, yie mv gorngv, mv baac yiem biauv coc gengh buatc mbuo daaih duqv taux. Se gorngv siev jienv ziangh hoc haih daaih duqv taux naaiv mienh gengh, yie funx gorngv gengh longx aqv. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, ceix fuqv bun mbuo. Jangx gorngv yie fiev jienv naaiv gorngv mbuox mbuo ih hnoi yie gorngv nyei buonc hnangv haaix nor, mv baac yie mv gorngv aqv. Mv zuqc yie naaiv mingh mbuo bieqc mienh lueic mienh. Mbuo guangc leiz-latc nyei mienh caux gan leiz-latc nyei mienh, mv zuqc yie gorngv taux mienh lueic mienh. Naaiv seix zaangc mienh lueic, mienh lueic camv zueiv. juv lueic fengx dueiv. Gorngv taux mienh lueic mienh, mbuo mangc gaax, Cong-Mengh Sou 26 zaang 13, 17. Mbuo mangc gaax oc. Mienh lueic mienh gorngv, Maaih sienh yiem wuov jauv, maaih dauh sienh yiem wuov jaai-horngc. Mbuo buatc ga'ndiev janx nyei. Se gorngv yie mv hietv naaiv nor, yie mv hietv jienv janx nor, dangh mbuo mv bieqc hnyouv la'guaih yaac waanc la'guaih gorngv oc. Mv baac za'gengh maaih, za'gengh maaih hnangv naaiv oc, maaih deix Ging-Sou nyei naaiv. Hnangv nor yie oix za'gengh taan bun mienh muoz-doic caux jienv hoqc mangc gaax. Weic haaix diuc mbuo gorngv taux mienh lueic mienh naaic, lorz jaiv sin nyei waac gorngv. Jangx zuqc loz-hnoi nor yie mv nangc zoux gong nor, yie maa gorngv, mienh lueic mienh camv zueiv, baeng biaav nor mbuo daaih tiux aqv oc. Yie maa naaic zinh ndaangc hnangv nor, mbuo lueic nor ninh gengh haih mborqv nyei. Mv baac ih zanc mbuo mv haih mborqv, mv baac mbuo mv duqv hoqc lueic. Lueic weic haaix nyungc? Ih zanc gorngv taux mienh lueic camv zueiv, ninh gorngv maaih dauh sienh yiem haaix jauv ninh mv oix mingh ndiangx-ndeic, mv oix zoux haaix nyungc, ninh lorz jauv jaiv sin. Mv baac mbuo gorngv taux mbuo Tin-Hungh mienh nor hnangv nor, mienh lueic mienh mv oix fu-sux Tin-Hungh. Leiz-baaix hnoi mv oix daaih zoux leiz-baaix. Mienh yietc zungv daaih mbuo mv oix daaih. Mienh daaih mbuo bueix jienv biauv, dangh mbuo buatc, mbuo bueix jienv biauv coux mv oix dongz. Ging-Sou gorngv hnangv nor wuov ndor henh nor, koi mingh koi daaih, hnangv nor koi ngaetv mingh ngaetv daaih hnangv mingh haaix, dangh mbuo buatc oc. Ninh gorngv maaih dauh sienh nyei haav jauv, ninh mv oix mingh, ninh maiv doic mingh. Naaiv benx jaiv sin nyei waac. Mienh lueic mienh nzuih baengx mbiaangc nyei oc. Mienh lueic mienh camv zueiv, maaih waac gorngv camv gau mbuo gorngv hiuv ninh lorqc. Ninh gorngv ziex diuc jauv, gorngv nyungc gorngv nyungc daaih. Mbuo heuc ninh zoux leiz-baaix ninh mv oix daaih. Mbuo heuc ninh hnangv nor dorngx maaih fu-sux Tin-Hungh bun mingh wuov ninh mv oix mingh. Mv baac ninh mingh nyei dorngx naaic, mbuo buatc ninh mingh nyei jauv naaic mv horpc. Mv baac Ging-Sou fiev jienv gorngv mienh lueic mienh hnangv nor, mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh, mv dungx lueic. Ndongc zinh nziouv hmuangx maaih leiz-baaix mbuo zuqc mingh zoux, maaih fu-sux Tin-Hungh, mbuo maaih haaix nyungc jiu-baang naaiv mbuo zuqc zorqv jienv ziangh hoc daaih fu-sux Tin-Hungh. Hnangv ih zanc ih hnoi mbuo yiem naaiv nyei mienh nor, naaiv laengz zingh mbuo oc. Yie mbuo mangc oc, mbuo mangc jai gorngv wuov gaengh naapc hnangv haaix nor bun gaengh koi mingh koi daaih. Mienh lueic mienh bueix jienv coux hnangv wuov nor mbienv mingh mbienv daaih. Haiz hnangv nyei fai mienh muoz-doic? Domh mienh nyungc ndorm heuc mbuo mingh ndiangx loh, ngutv ngutv mbienv bung bueix. Aav dangh ninh aengx heuc mbuo ngutv ngutv mbienv jiez bung bueix. Njangx mingh njangx daaih mv oix jiez sin. Mbuo mangc wuov mv deix Ging-Sou naaiv, wuov gorngv mbuox mienh muoz-doic, naaiv gengh zien nyei, weic zuqc cong-mengh fin-saeng ninh haaix nyungc haih beiv duqv bun mbuo mengh baeqc. Liuz ninh sai zorqv naaic hietv jienv bun mbuo haih mengh baeqc beiv taux wuov deix waac hnangv nor, mienh lueic mienh hnangv nor yiem. Mienh lueic mienh naaic za'gengh mv oix zoux haaix nyungc. Gorngv taux mienh lueic mienh ninh nyei buoz dauh jienv nzormc zungv nyau hnaangx faaux nzuih, ninh zungv gorngv gemh kouv haic, zungv mv oix zoux. Mbuo mangc mienh lueic mienh, hnoi njaaux taux mienh lueic mienh. Yiem seix zaangc mbuo ganh ndorm zinh nziouv hmuangx mbenc nyanc mbenc hopv zoux gong yaac mbuo zanc maaih mienh lueic mienh nyei. Mbuo mangc wuov jouh ndiev ih zanc buangv nzengc naaic, deix yietc zungv mienh lueic mienh nzengc. Naaic mbuo laaic duqv ninh mbuo hngongx, naaic ninh mbuo mienh guai mienh aqv. Mv baac ninh lueic mv oix zoux gong daaih ninh mbuo hnangv nor zoux. Yie naaic mv zuqc zoux gong, sin yaac mv zuqc nzaaux. Mingh longc yaac mingh haaix yie yaac mv hiuv, yie mangc yie haiz mv haih zoux, yie haiz jomc yie gorngv mbuox dauh gux, yie jomc yie mingh nzaaux norm somc gorngv, yie mv zoux naaic. Yie mv maaih dorngx nzaaux sin, mv maaih dorngx jaiv buoz, mbuo naaic yie mv baac ninh mbuo yiem duqv nyei. Naaiv yie mv zeiz mangc mv faang mueic lorqc, mv baac yie beiv taux hnangv oc. Mienh muoz-doic mv gorngv laaic dieh mangc mv faang mueic deix janx mv zeiz. Ninh mbuo za'gengh mv oix zoux gong daaih hnangv nor, maaih deix guai gorx, maaih deix lunx nyei yaac bouh jienv korqv liuz jauv tov nyaanh ninh mbuo lueic mv oix zoux gong. Mv zeiz gorngv ninh mbuo maiv qaqv, waac ninh mbuo gauh haih mbuo. Ninh mbuo nyei waac gorngv hiuv zuqc ninh mbuo oix bieqc office zoux gong, ninh mbuo bieqc diev, mv baac ninh mbuo mv oix zoux. Gorngv taux mienh lueic mienh hnangv nor oc. Mbuo mangc ga'ndiev 15 wuov, mienh lueic mienh nyei buoz dapv bieqc zormc bouh faaux ganh nyei nzuih, ninh zungv nqemh kouv. Mbuo mangc, gengh ndongc naaic oc. Mbuo hnamv daaih, mbuo duqv wuov Saa^lo^morn Hungh Diex fai fin-saeng, cong-mengh fin-saeng fiev deix waac naaiv, ninh gengh zaah dangh longx gorx mbuo yiem seix zaangc nyei jauv naaic. Mienh jien mienh caux mienh lueic mienh naaic maiv haih fih hnangv. Ging-Sou gorngv mienh jien mienh naaic, ninh mv zuqc nzauh ninh nyanc hopv lorqc. Ninh maaih longx gorx, mienh jien mienh buoz ninh zoux haaix nyungc duqv, ninh zoux haaix nyungc duqv nzengc. Mv baac mienh lueic buoz naaic dapv jienv nzormc, nyau hnaangx faaux nzuih zungv nqemh kouv, kouv haic oc. Naaiv mbuo buatc yiem naaiv seix zaangc naaiv mienh lueic mienh za'gengh อันตราย nyei, danger nyei oc. Mbuo mangc 16 oc. Mienh lueic mienh ziux ganh nyei m'zing mangc, ninh maaih cong-mengh gauh camv siec dauh dau duqv horpc nyei mienh. Ga'ndiev Janx nyei mbuo mangc, naaiv bun mbuo zungv caux jienv mangc oc. Mienh lueic mienh nyei nzuih gengh henv gorqv, ninh funx ninh guai haic. Yie jangx zuqc yie mbuo maaih ziex nzunc wuov zanc caux Iu-Mienh hnyouv gorn meeting, mbuo yietc zungv gorngv ziangx nzengc, daaih maaih dauh sung buoz gorngv yie maaih joux gorngv nor. Gorngv daaih ganh bung, nduov ziangh guanh mienh caux jienv wuov nzaeng mengh baeqc. Aqc duqv gorngv, yiem seix zaangc naaiv bieqc hnyouv mienh caux mv bieqc hnyouv mienh mv fih hnangv. Haaix jangx gorngv bieqc hnyouv mienh mengh baeqc nzengc oc, weic zuqc mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo hoqc Ging-Sou, fin-saeng hnoi-hnoi njaaux mbuo haaix nyungc horpc zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mengh baeqc nyei jauv naaiv mbuo oix zuqc nduov, mbuo hnangv nor gorngv ninh mbuo yaac mv mengh baeqc oc. Yie gorngv maaih nzunc baav buangh dauh baav mienh gorngv mv mengh baeqc. Mbuo gorngv naaiv ninh gorngv wuov, mbuo gorngv wuov ninh gorngv naaiv, mbuo mv haih zunc mv zaaix. Gorngv taux mbuo mienh yiem seix zaangc naaiv,